VFH Black All-Star Alliance Workout 6. We have two male boxers at 24 inches. The second male box, 24 inch. And then two females at 20. And that's the second female box at 20 inches. Hey, Dave, just want to check. Hey, do you want to check to make sure we're in frame? Alright, down. Yep. Down. Yeah, that's cool. All right. You're counting. I'm doing numbers. Sweet. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Up! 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 Up. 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 2 minutes 30. Up. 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 Up.
Cup. Up. Up, halfway. Up. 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 Go time. Up. Up. Rocky, Bredo. Up. Rocky, now me. Up. Up. Good. Up. Good, guys. All time. Up. Very good. Up. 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 50 seconds. Up. 45. Up. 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 30 seconds. Up. Up. 20 seconds. Up. Up. That's what's most important. Up. That's what's most important. Is. We have taste like what? Up. Last one. Up. Up. Time. Woo! The next one must be. Thanks, fuck.